Nuussuup timersortarfianinngaanniit Nuummi Nuussuup timersortarfiata iluaninngaanniit aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Malinnaaffigilikkagut tassaapput Arctic Sportsimi unammeriaatsimi Kneel Jumpimi unammisut. Tassa ukioqqortussutsini assigiinngitsuni unammissapput, maannakkut kissasserlutik pissittaarfissartik misileralaarpaat. Ippassaq unnuk tikillugu aallakaatitsilluta malinnaanitsinninngaanniit tassa sumiiffiit assigiinngitsut sineriak tamakkiusavillugu ujammit agguataarluartorujussuupput. Suu. Qaanaarmiut ujaminnapput. Taamatuttaarlu Uummannaq Ikerasak. Uummannaq Ikerasallu tamarmik pissartanngortitaqarlutik, aamma Ilulissat Nagdlunguaq pissartanngortitaqarpoq. Taakku saniatigut Nuummiut aamma pissarsilluarput. Qaqortoq aamma pissartanngortitaqarlunilu aamma bronzinnatsitaqarpoq. Taakku saniatigut aamma alutornaqisumik airplane unammissutigineqarmat. Ammassalimmi timersoqatigiiffik Ammassak ATA. Taanna aamma sølvinnatsitaqarpoq ippassaq airplanemi unamminermi. Tassani tassa sineriak taamaasilluni kaajallaasavillugu ujammit agguataarluartorujussuupput ippassaq. Tassa aajuna nukappiaqqat nukarliit unammineranni. Peroriartussat kissassereerlutik tassa maannakkut uuttorneqartarnerat aallartippoq. Taanna aallakaatitsinerput aallartikkatsigu pissinnerat uuttorneqartarpoq, uuma Laasariusannguup uuttuutip takusinnaasarpaa pissiffianinngaanniit uunga Qaqortoq killiliussissutigineqartartoq qanoq takitigisumut uuttuisimanersoq nukappiaqqat malinnaaffigeqqaarpagut Nuumminngaanneersut. Ja. Mikinuka Eliassen pereermat Ivik Kuulajarinnguatsiarpoq maannakkut. Ila. Tullinnguuttoq. Joo. Kisianni tassa ungasissutsit pissiffigisagaat taakku kingusinnerusukkut taakku angusat naammasseriarpata nalunaarutigiumaarpagut. Tamarmik pingasoriarlutik pissinnissamut periarfissaqarput, tassa imaassinnaavoq pissinnerit aappaani takinerusoq pingajussaanni naannerusumik pississappat taanna takinerusumut pissinnera taanna atortussaatinneqarumaarluni. Taamaappoq. Tassa maannakkut kneel jump seeqqoriarluni pisseriarnermi unammisut isiginnaarneqarput. Tassa sikumi saavigussaannginnissamut piareersimanissamut sungiusaataasut ilagivaat. Piniariaqqalluni siku aserorterluni aallarpat arlaannik suliaqaruttorluni periataarsinnaanissaminnut sungiusaatigigamikku. Ukua unammisut pisseriarnermi periarfissaqartarput seeqqoriarlutik pissinnerminni ungasinneqqisaallutik pisseriartarput. Unammisut tamarmik pingasunik pisseriarnissaminnut periarfissaqartarput. Aatsaannguaq niviarsiaqqat unammineranni Randi Sigurdsen. Ja. Pissingatsiarpoq. Taava taaka aappaluttumik atortoq Qasigiannguaninngaanneersoq nukappiaqqat unammineranni taanna Karl Zeebiunnguatsiarpoq. Ja. Tassa unamminerit maannakkut paanit marlunnut aveqqapput. Aappaa nukappiaqqat, taava paani aappaani niviarsiaqqat unammillutik. Tassa pissittoqarnerani uuttuisut piareeraangata taava tassa tulleq piareeqquneqartarpoq aamma Qasigiannguaninngaanneersoq Filemon Samuelsen maannakkut peqqiarnissamut piareerpoq. Tassa Nuussuup timersortarfiani unamminerit pipput Ullumikkut unammeriaatsit assigiinngitsut aamma pisussaapput, iserneq akeqanngilaq nammineq majuulluni isiginnaariarusussagaanni. Taamaappoq. Filemon Samuelsen, CF-70, Qasigiannguit sinnerlugu unammeqataasoq. Pissilluarpoq. Suu. Tassa pisseriarnermini tunnissaa tuimi silissusaa qaangernagu tunniartussaavoq. Taava tuimi silissusaa qaangerujussuarlugu tussimaguni unammineq atunngitsoortussaavoq. Tassa ukua nissut avissaanganaat eqqarsaatigalugu. Suu. Isikkat avissaanganaat eqqarsaatigalugu. Suu. Taava Qaanaaq Brian Ivik. Brian Ivik. Qaanaarmiut sisamaannguatsiarput. Suu. Unammiartoqataasut. Taamaappoq. Taava pissereernermi kingornatigut uneqqissaarluni siumut sammiinnartussaavoq. Kingumut isiginaveersaaginnarluni. Kingumut nikiallannermini tunnermi ungasissusaa nikisissinnaagamiuk. Taamaammat. Tassa aamma Brian Ivik pissilluartorujussuuvoq. Suu. Aamma pissilernermi tallit aalatinneqartarput, tassa taamaalilluni tallit taamatut aalatillugit timip qummut kiveriarnissaanut taamaasilluni tallit aamma iluaqutigalugit taamatut piareerniartoqartarpoq. Suu. Brian Ivik piareermat. Taava kina tulliutissanerpa? Ilulissaninngaanneerpasippoq. Aap. Allassimasuutigut taakku malillugit ukunani peqataasut taakkuusimassappata, tassa Inutsiaq Kortsen taannaannguatsiarpoq. Kisianni kiataatigut takusinnaavarput taanna Ilulissaninngaanneersuuvoq, Qiluliarmiut. Suu. Qorsorpaluttunik kiateqarput. Timersoqatigiiffik Nagdlunguaq sinnerlugu taakku unammiartorput. Aamma pissangaatsiarpoq. Suu. Uani aamma isiginnaartut nipaarsaarnissaannik pisariaqarpallaanngilaq, unammisut immaqa apeqqutaaginnarlutik qanoq nipaarsaartigisumik pisseriassanerluni, kisianni nipaarsaarfiusorsuuneq ajorpoq kneel jumpi. Aap. Pissinnermini uneqqissaarluni ungasissusersiut uuttortarneqartarpoq. Taava isiginaveersaarpoq nikiallaqinammat. Taamaammat. Nakkutilliisut nalinginnaasumik pingasuukkajuttarput imaluunniit marluk. Pisseriarnerani titarneq qaangerneqannginnissaa pisariaqartarpoq. Taavalu pisserialernermini tunnera. Tunnermini uneqqissaarluni tunnersoq. Taamaammat ukua natermiittut Claus Nielsen taavalu uuttuisaqattaartuni ilaaru Lukka. Pingajoralugu Aqqalu Niels Benjaminsen. Pissilluartupilussuuvoq taava. Tamarmik ataasiareerunik suli marloriarlutik periarsinnaapput. Suu. Ippassaq isiginnaakkavut aamma nuannivipput. Suu, tassa two foot high kick assut pissanganartumik ingerlavoq. Taamatuttaarlumi aamma airplane. Airplane. Ilumut. Taava maannakkut. Taanna naatsorsuutit naapertorlugit ullup qeqqata tungaanut kneel jumpernerit ingerlattussaapput. Ikerisamminngaanneersoq utulleriinneri malillugit allattugaatigut taakku malinneqassappata. Miki Rosbach immaqa. Aap. Ila. Tassa allattoqqinneqarnikuupput peqataasut ullaaq manna, siumungaaq atit nalunaarutigineqartut tunniunneqareerneraanni aamma ulloq taanna unamminerit aallartilivinneranni nalunaartoqarsinnaammat tassani unamminermi peqataanngikkallaannassanerluni imaluunniit peqataaniarnersut. Taava tassa atit allassimaffiisa taanna naqeqqinnissaa taannaana utaqqigipput. Aamma aana Ikerasammiu periartussanngorpoq. Allassimasuutigut malillugit taannaassappat Nuka Peter Thomassen. Suu. Uani nalunaarutigineqarnikuninngaanniit taavalu unammiffimmi unammisussaviit allannguuteqarsinnaasarneri taanna takornartaanngilaq. Taamaammat ilaannikkut uagut allattugaatigut taavalu unamminermi allattugaatai nikingalaarsinnaasarput. Soorlu takusinnaasarput naapertorlugu ukua nukappiaqqat siulliit immaqa naammassereerpaat. Aap. Nuummiut siulliunikuugamik. Suu tassa Miki Nuka Eliassen. Eliassen. Maannakkut aappassaa periarnissaminut piareersartussanngorpoq aamma niviarsiaqqat aappassaaniillattaareeramik immaqa aamma aappassaaneernera taanna naammassilerunnarsivoq. Nakkutilliisut oqaloqatigeereeriarpata taava tassa aappassaaneerneq nukappiaqqat unammineranni pissaaq. Taava tassa taakku pereerpata taava inuusuttuaqqanut ikaarsaassapput ukua nukarliit pereerpata. Ja. Unammiffiit marluk, marlunnik avillugit pipput niviarsiaqqat aamma nukappiaqqat unammipput nukarliit. Miki Nuka Eliassen Nuumminngaanneersoq. Aamma malugisinnaasavut naapertorlugit tassa atisat atorneqartut nalinginnaasumik, qanoq. Niui nuisaannartussaassapput seeqquani ammut pisseriarfissaq, qanoruna taasarpaat. Ja. Atisaani tangiarneqassappat. Aap. Taanna taamaalisoqannginnissaa eqqarsaatigalugu. Suu. Ivik Kuulaja. Taavalu pisseriarnermi ilaannikkut quasattoqarsinnaasarami. Aap. Taava taanna pinaveersaarniarlugu, eqqortumik pisseriassappata taamaammat naattooqarrapput. Seeqqumi ammut asseqqanatik. Ilai skooqanngerrapput, aap, taama skooqarsinnaapput soorunami piumagunik. Kisianni amerlanerpaat iluaqarpasittarpaat skooqarnatik. Aamma isikkat taakku ikinerma tunnermi nikeriaqqinnginnissaq taanna aamma eqqarsaatigalugu taamatut isikkat atermut tukkunnut tassa uninngaqqissaartussaagamik uuttuinerup naammassinissaata tungaanut. Isumatitsisoqarmat pississaaginnaq taakku. Suu. Piareeqqikkiartorpoq. Ja. Ukua soorlu nukappiaqqat nukarliit pisseqattaarnerminni laserit atoraluaramikku immaqa qanoq ungasorujussuanngitsumik pisseqattaarmata qanoq taasarpaat manualimut nuuginnarpasipput. Qasigiarmiut periaqqittussanngorput Karl Zeeb. Tulleriinnerat eqqortoq malinneqassagami. Pilerisunnermut aappaa piareeraluarpoq. Suu. Tassa Arctic Sportsip unammissutitai tassa taakku Issittumi inuuniarnermi qanoq pisoqariassagaluarpat timip sungiusarnissaanut attuumassuteqartorujussuupput. Una siku aserortilissagaluarpat qamalluni imaluunniit aalisarluni taamatut siku aserortilissagaluarpat pissipallariarluni isumannaatsumukarneqasuarnissamut sungiusaataavoq. Taamaappoq. Taava unnugu unammissutigineqartussaq Eqqillit unammeriaasiat assaat pissalluartorujussuuvoq Karl Zeeb. Ila. Unnugu unammissutigineqartussaq stick pull. Tassa taanna assaannarmik eqaluunniit kapisilinnilluunniit tigusinermi paperuata eqqaatigut aalisagaq taanna eqisartupilorujussuaq sapaginnaveersaassagaanni assagissaat. Aap. Pujassaateqartaramik imaannaanngitsorujussuarmik nalinginnaasumik ukua pujassaatit maani atortakkavut atorpallaarsinnaannginnamik ukua Canadaminngaanniit pissarsiarisarpagut pujassaatit. Aap. Allakkajaanerulaaramik. Filemon Samuelsen Qasigiannguaninngaanneersoq periassalluni piareerpoq. Tassa appassaaneernerminni peqataasut maanna qiterpaarput. Taava isikkat tunnermi aallartiffimmi qaninnerpaaq aallaavigukajuttarpoq. Taamaammat tuffinni nikingalaarneri naapertorlugit aallartiffimmi qaninnerpaaq uuttortarneqartarpoq. Aap, tassa isikkat takeqqatigiinngitsumut taakku tussimassappata kimmiup inissisimaffia tassani, tassanngaanniit uuttorneqartarluni. Suu. Taava Brian Ivik Qaanaarmiu pissilluartorujussuuvoq siullermeerama. Suu. Aamma ajuk tallini aalatilluarpai qummut imminut nusuttuusiniarluni. Suu. Aamma iluaqutaasartorujussuummik tallit atorluarlugit. Assaa. Suu. Tassa. Taava tunnermini unitsinnissaanut Aqqaluup eqqaasilaarpaa unilluaqqullugu. Qivialeruttortoq. Suu. Naa, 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 naa. Naa, naa. Suu. Brian Ivik. Pissinnerni siullerni marlunni pissilluartupilorujussuuvoq. Assut. Taava Ilulissarmiut tullinnguupput. Tassuunaani eqqaalaarniarlugu aatsaat eqqartortiarparput, Dene Gamesimi unammeriaaseq stick pull unnugu unammissutigineqartussaq. Eqqilinnik taaneqartarnerat taanna aamma Canadamiikkatta naggueqatitta indianerillu arlallit nassuiaappaatigut tassa una eqqilinnik taaneqartarnerat ukununnga Pisseriarnermini kinguporsortoorami taanna atuunngitsoorpoq. Aap. Balanceneq annaasorlugu kingumut kinguporsoriataarnera atuunngitsoorpoq. Aap. Unaana nassuialeruttorlugu tassa eqqilinnik taaneqartarnera tassa uunga attuumassuteqarpoq, ila indianerit tassamikkut timmissap meqquanik. Aap. Tassani ikkusimatitsisarami. Tassalugooq taanna aamma una atortussaatinneqanngilaq. Tassa taanna timmissap meqqua tassimut ikkullugu atortagaat taannagooq tassa taaguuteqartinneqartarami eqqik. Aap. Taavalu aamma naggueqatitta inuit Canadap issittortaaniittut aamma taanna taaguut atorpaat. Aap. Eqqik. Ja. Taavalu tassa taamaattumik taakku indianerit taaguutaat taannaavoq eqqilik tassa timmissap meqquanik Tassami ikkusimatitsisoq. Aap. Taakkunngaanneersut taamatut atuikkajunnerusarsimagami immikkuullaaqutigisimavaat. Tassa pissilluartupiloorujussuuvoq. Suu. Assut ungasiarpoq. Aamma ukua ukioqatigiiaat ila 2013-iminngaanniit 2009 tungaanut inunngortuugamik. Aap. Taamaammat angissusaat assigiinngilaarput. Ukiuni sisamani nikingaannaraluarlutik. Ikerasammiu Miki Rosbach taannaannguatsiarpoq. Allassimasuutigut malillugit. Tassa niviarsiaqqat naammassipput, uuttuinerat naammasseriarpat, ilisimatinneqassagunarsivugut qanoq niviarsiaqqat inississimanersut. Ila. Aanalu Ikerasammiu aappassaa pissittoq. Taa. Miki Rosbach taanna ajunngitsumik tuppoq. Taava kingulleq Nuka Peter Thomassen, Ikerasak. Suli ataasiaqqittussaapput. Niviarsiaqqat angusaat maannakkut tassa naatsorsorneqarput, erininarserianngitsoq dommerit naatsorsuisuusut maattoriarpatigit. Taajorumaarpagut qanoq tulleriinneqarlutik niviarsiaqqat nukarliit angusaqarnersut. Taava nukappiaqqat aappassaaneernerat maannakkut naammassivoq. Taava suli ataasiarlutik nukappiaqqat pisseqqittussaapput. Nuumminngaanneersoq Miki Nuka Eliasen. Pingajussaa pissippoq, taavalu pisseqattaarnerani tassa takinerusumut pissinnera taanna angusani atortussaatinneqarumaarpoq. Nukappiaqqat suli ingerlaneranni angusaasut niviarsiaqqat unammineranninngaanniit maannakkut taajorsinnaalerpagut. Tassalu takinerpaamut pissittoq tassaavoq Randi Zeeb Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq. Randip takinerpaamik pissinnini siullermeernermini pissippaa. Tassanilu 1 meteri sinnilaannguarlugu pissilluni. Taava nummer 2-nngorpoq Kammammi Eliasen Ikerasamminngaanneersoq. Pissinnermi aamma siullermeernermini takinerpaamut pissippoq. Taanna 80 centimeteri sinnilaannguarlugu pissippaa. Taava nummer 3-nngorluni bronzennappoq Susanne Markussen Attu. Attuminngaanneersoq Susanne pissippoq 77 centimeteri sinnilaannguarlugu pissilluni. Taava nummer 4-nngorpoq niviarsiaqqani Nina Nielsen Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq. Ninap aamma siullermeerluni pissinnermini takinerpaamik pissinneq pivaa. Tassani 74 centimeteri sinnilaannguarlugu pissikkami. Taava nummer 5-nngorpoq Rosa Christensen Ikerasamminngaanneersoq. Rosap aamma takinerpaamut pissinnini siullermeerluni pissinnermini pissippaa, tassanilu 54 centimeteri sinnilaarlugu pissilluni. Tassa malunnarpoq taakku siullermeerneq tamarmik iluatsinnerusimavaat. Ukua tulliuttut naannerulaamut pissittarlutik. Allannguuteqarsinnaasarput unammisumiit unammisumut assigiinngissinnaasarmata. Taamaappoq. Nukappiaqqat 1 meterinngaassuaq. Randi 1 meter sinnerlugu. Kakkaak. Qasigiannguaninngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq. Nukappiaqqat unammineranni taannaannguatsiarpoq Filemon Samuelsen. Tassa unamminerit ingerlatillugit taamalu pitsaanerpaamik periarusunnermi nalaani allaat kiateeqqat peersinnaasarpaat. Timip aalariartinnissaanut ilaasa iluarinerusaramikku kiateeraqaratik. Aamma pisittaarnermi ippassaq tamanna takuarput. Suu. Aap, akornutaasinnaasut ilaat tamarmik assigiinngitsunik kinguneqarsinnaasarami timimut ippigiaq qanoruna taasarpaat. Ippinnarsinnaasut. Suu, ippinnarsinnaasut tamaasa peerniarsaralugit akornutaajunnaartillugit. Filemon Samuelsen. Aatsaaginnaq Qasigiannguaninngaanneersoq pissippoq. Qaanamiit. Brian Ivik. Pissilluaqattaartorujussuuvoq siulliit marluk. Ilumut. Brian. Suu. Ukua nukappiarartaat anginerumaartut immaqa taakku ilimanakannersinnaagaluarput, kisianni nalunaqaaq ilai. Suu. Mikisunnguugaluarlutik aamma ungasittorujummik pisittaramik. Tallimat assut atorluaqattaarpai. Suu. Ilai tallitik aalatippiarnerit pisillattaasut. Tassami aamma inummiit inummut periartarnerit assigiinneq ajoramik. Suu. Assaa pisilluarpoq aamma. Suu. Tassa qangattariarnermut aamma tallit iluaqutsiullugit imminut kiveriarnissamut iluaqutaasartorujussuugamik sungiusarnermi taanna atorneqartarami. Aap. Sungiusarluarsimarpasippoq assut Ivik, Brian. Aap. Ivik. Taava paani aappaani soorlumi nivissat piareersarlutik aallartittut inuusuttuaqqat. Ukua nukappiaqqat unammineranni. Ilulissaninngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq. Aamma malunnarpoq aamma kiatini peerpaa. Suu. Aamma periarneq kingullioriarmat. Aap. Taavalu aamma timi kissakkiartortillugu namminnermi malugisinnaassusertik ilikkariartortarpaat. Suu. Namminneq timimik. Aamma timip ilisarineq. Aap. Taanna periarnera atortussaatinneqanngilaq. Suu. Nikisittooramiuk. Aap. Isikkami saamerleq. Aamma pissangalluni taamaaliortarnermi ila. Aap. Uneqqissaarluni tuttussaalluni pissanganermik timi ilaa aqussinnaajunnaartarami. Ukioqqortusiartortillugit pissinnerit soorunami talliartussapput pissanganarpoq. Qanoq takitigisumik ullumikkut takinerpaamik pissittoq. Pissikkumaarnersoq. Ila. Nukappiaqqat naammassilluinnalerput, ukua naammasseriarpata angusat aamma taajorumaarpagut. Kneel jump unammissutigineqarpoq. Tassa aamma malittarisassat assigiissarneqarnikuupput taamaasilluni Issittumut taamatut unammiuaartarnerit tuluttut taaguuteqartippaat technical package. Tassa malittarisassat qanoq iliuuseqarluni, qanorlu avatangiiseqarluni pinissaanut malittarisassat taamaasilluni tassa imminnut assersuulluarsinnaalersarput taamaasillutik, soorlu Canadami unamminermi allami. Canada pissittortaani allami unammisimappata taava taakkua angusaat nallersuunneqarsinnaallualersarput soorlu nunatsinni unammisunut taava tulliani Arctic Winter Gamesertoqarnissaanulluunniit piareersarnermut atatillugu taava tassa takuneqarsinnaalersarpoq. Unammisassat sumi inissisimakanneernersut. Taamaappoq. Aamma ukua technical package eqqaariarakku Ukiumiit ukiumut nikerallattaasaramik taakku kingullerpaat aallaavigalugit inatsisissaativut nalimmassartarpugut. Kisianni soorunami nikingassuteqalaaminertarsinnaapput ilaannikkut. Kisianni tassa Arctic Winter Gamesimi piumasaqaatit taakku Arctic Sportsimi aallaavigisorujussuusarpugut. Tassa nukappiaqqat unamminerat naammassilluinnalerpoq, pissittussaq kingulleq Ikerasammeersoq. Nuka Peter Thomassen. Nuka Peter Pajup aamma unammersuarnerup kingullerpaamik naggataarnersiornermi asukikkut appisimaarneranni trommertunut trommertuuvoq. Aap. Assorujuk aalassatsitsilaavippoq. Tassa Ilulissani ukiaq NU 2022 pivoq. Taava tassani Nuka Peter sunaaffa aamma appisimaarsinnaakasik. Suu, ilumut. Tassa ukioq kingulleq unammersuarnermut atatillugu nipilersuummik sanatitsinikuugatta. Aap. Taava asukikkut ajugaanikuugamik. Taava taanna nipilersuut atornerani Nuka Peter trommertuuvoq assorujuk kikkut tamarmik aallaamasitigingaatsiarpaat, immaqa Facebookimi delerneqangaatsiarpoq taamanikkut. Aap. Suu. Piuminarpoq. Taava tassa aajukua angutit nukappiaqqat nukarliit unammineranni angusat allattoqqissaarneqalerput, taavalu maannakkut nivissat. Paani aappaani aallartipput. Unamminerat ingerlavoq. Nukappiaqqat angusaat apuunneqariarpata aamma taakku taajorumaarpagut. Suu. Qaanaarmiuni uani aamma takuneqarsinnaavoq tassa Peter ernini unammigiaqatigivaa. Aap. Aamma ukioq kingulleq unammigiartuni taakku marluupput. Tassa ingerlarsorpasipput taakku. Timersuutiminnik imminnut tapersersoqatigiillutik pigamik. Aajukua tassa arnat inuusuttut unammisut. Niviaq. Niviaq Fleischer. Nuumminngaanneersoq. Naluara aatsaat kissassernermiippoq suli. Suu, taamaappoq. Uttuinatik misileraatippaat. Suu. Amerlanngillat peqataasussat allassimasut pissarsiarinikuusagut malillugit. Tallimaannaapput, taakku aamma naammassilertorumaarput. Suu. Taava nukappiaqqat nukarliit unammineranni angusat maannakkut tassa naatsorsoqqissaarneqarput, periarneq takinerpaamik angusaqarfiusoq nioqqutaralugu angusat allattorneqartussaapput, erniinnaaraannguaq taajussavagut taakku. Isigisagut naapertorlugit taakku immaqa angusarissaarluartunissaa ilimanaqqinnarpoq. Nivissat. Tassa Niviaq aamma Arctic Winter Gamesimi unammiartoqataavoq ukioq. Meerannguullunili aamma tassa timersuummi aallussisuugami taanna siuariartorusaarnera assut malinnaaffigalugu nuannerpoq. Pissanganarpoq. Randi Sigurdsen niviarsiaqqanik unammeqataasoq 1 meteri sinnerlugu pissakkami. Aap. Pissanganarpoq arnat inersimasulluunniit angusinnaajumaarneraat. Ila. Assorujussuaq una imminut oqigisoq. Aap. Taava tassa eqqaaqqissinnaavarput ullup qeqqa siornissap tungaanut kneel jumpip unammissutigineqarnera malinnaaffigissavarput toqqaannartumik. Taava ualimut pisut taakku toqqaannartumik malinnaaffigissanngilagut, Illeq unnugu aallakaatinneqartussaagami maani Nuussuup Timersortarfianinngaanniit Arctic Sports tassani kisiat eqqartorlugu aamma sineriammiit ilanngutassiami takusaqarfiulluni. Aammalu maani Nuummi immiuteriikkanik aamma apersuinernik takutitsiffiujumaarluni. Aammalu tornassaaq tamaani illeq unammersuarnerup qeqqinnaani aallakaatitsilerpat. Suu. Tassa maannakkut unammineq aallartippoq. Nuumminngaanniit Ulunnguaq Rosbach siulliulluni periarpasippoq. Aamma pissilluarpoq. Suu. Taava takusinnaasagut naapertorlugit paani aappaani arnat inersimasut piareersarlutik aallartippasipput. Taakku malinnaaffigissavagut arnat inersimasut unamminerat, tassami imaammat arnat angutillu inersimasut taakkuupput nunatsinni pissartanngorniuttoqartarneraanni ujammik pissarsiarineqarsinnaasut, qaffasinnersaannik pissarsiniartut, tassa Tuukkaq, Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata inersimasuni pissartanngortuni tunniuttagaa taanna taakku pissarsiariniartussaammassuk, taamaattumik arnat inersimasut unamminerata ingerlaleriarpat malinnaaffigilerumaarparput. Aajuna tassa Niviaq Fleischer periartussanngorpoq. Nuumminngaanneersoq. Angusat naatsorsoqqissaarneqareerpata nukappiaqqat angusaat assaam pissilluartupilorujussuuvoq. Suu. Niviarsiaqqat unammineranni pisseriarneq siulleq tamarmik pitsaanerpaaffigivaat niviarsiaqqat unammeqataasut. Takussavarput ukua inuusuttuaqqat unamminerminni periarneq sorleq pitsaanerpaamik inissiffigiumaarneraat, taava tassa. Ala, puigul. Torrak. Tassaana angusat takutilaarnissaannut aqutsisuata pajukkaatigut. Tassa nukappiaqqat kneel jumpimi unammineranni ajugaasuuvoq Inunnguaq Aamusen Uummannaq. Inunnguup takinerpaamik pissiffigisaa tassaavoq 94 centimeter. Taava nummer to-nngorpoq Brian Ivik, Qaanaaminngaanneersoq, 79 centimeter pissillugu, taannaqaaq pissilluaqattaartoq. Suu. Taavalu Qasigiannguaninngaanneersoq Karl Zeeb, bronzennappoq, Qasigiannguaq aamma pilluaqquttooritsi. Aammalu Michael Rasmussen, taakku marluullutik nummer tre-nngorput, naligeeqqissaaq Michael Rasmussen Ilulissaneersoq, aamma Qasigiannguaninngaanneersoq Karl Zeeb, tamarmik bronzennapput, 59 centimeter pissillugu. Taavalu nummer fem-inngorluni Nuka Peter Thomassen, Ikerasamminngaanneersoq, Nuka Peterip pissippaa 54 centimeteri. Tassa ilai nikerartitilaarput pissinnerpaaffiat sorlermiinnersoq, ilai siullermeernerminni pissilluartut Brian Iviup pissilluarnerpaaffini Qiterlermi aappassaa pissinnermini angugaa, taavalu Inunnguaq Aamusenip pingajussaa pissinnermini centimeterinik qulinik pissinnini siulliit marluk qaangerlugit 94 centimeterinik pissilluni ajugaavoq. Suu. Assaami nukappiarannguit meteringajassuaq pississimavaa. Suu. Aamma pisseriarnermi pingajuani ilaa 10 centimeterimik nikinnera. Assaa, nikingassuk angivoq. Suu, siulliit marluk naligiiteriarlugit kingullermi 10 centimeterimik nikeriataarnera. Kisianni nukappiaqqaniit Randi Sigurdsen takinerusumik pissippoq. Ilaa, suu. Nukappiaqqat takinerpaamik pissit 94 centimeter, Randi 1 meter 5 centimeteriunnguatsiarpoq una. Aap. Pissippaa. Aap. Aamma taanna malunnarpoq Randi assorujussuaq siunissami neriunaateqangaatsiarpoq pikkorissuseqangaatsiarluni takkukkami. Unammeriaatsini assigiinngitsuni. Suu, assut. Aajuna inuusuttuaqqat unammineranni Ulunnguaq Rosbach. Aappassaa. Pissinnguatsiaq aappassaanermiinnguatsiaq pingajussaanermi killerinngikkumu. Suu. Taakku amerlannginnami sukkalaarput. Suu, arnat inersimasut suli kissassernermiikkallassapput. Taamaattumik ukua inuusuttut unamminerat malinnaaffeqalaaginnassavarput arnat puuttorneqaqattaartumik periaqattaalerpata taanna malinnaaffigilerumaarlutigu. Suu. Aajunalu Niviaq Fleischer Nuumminngaanneersoq periartussanngorpoq. Aamma nukappiaqqat ujammit pissarsiarisaat nunaqqatigiiaat arlaliugaluartut taamaattoq. Sumiiffinnut assigiinngitsunut sisamanut agguarput ukua guldi, sølvi, bronzilu. Aap, suu. Niviaq Fleischer. Taava maannakkut Ikerasamminngaanneersoq Najannguaq Nielsen. Taakku unamminerat aamma naammassilluinnalerpoq. Tallini aalatillualaariarlugit periarnassamik piareerpoq. Sukakkiartorteriarlugit. Kimmia aappaa tunusinnerulaarluni taannalu aallaavigalugu uuttuinerpisussaalluni. Arnat inersimasut unamminerat tassa uuttuinertalik maanna tassa aallartilerpoq, taamaattumillu taakku saattussaassavagut. Periaqqaartoq soorlu Heidi Jørgensen, Ilulissaninngaanniit, N48. Arctic Winter Games kingulleq 2018-imi unammersuariarmata Heidi Arctic Winter Gameseriaqataanikuuvoq. Pissinnera uuttorneqareermat. Tulliulluni periartussaq aamma Ilulissaninngaanneersoq Hanne Thomsen. Arnat inuusuttuaqqat unamminerminni pingajussaa pissinnerat suli ingerlavoq. Taakku piareerpata angusaat aamma taagumaarpagut. Suu. Aatsaannguaq pissittoq uuttorneqareermat. Taava tulliulluni periartussaq Karen Christine Løvstrøm Nuumminngaanneersoq. Taakku aamma unammeqataasut kameqaratik pissinnissartik toqqarsimavaat. Suu. Karen Christine Løvstrøm. Aamma uani timersuutini skuuni kaminni atoqarluni millimeteriarannguit ilaa nikingassutaasaramik. Aap. Taakku aamma pinaveersaarniarlugit atugaqarnani pitsaanerpaamik eqqortumik ungasissusersiorneqarnera piniassammat taamaammat. Taakku aamma maluginiagassaavoq Qaqortuminngaanneersoq Pipi Michaelsenip Kanaani imermik tanilaarpai kinertumik inissisimalluni pisseriarnissaminut piareersarniarluni. Suu. Periutsit inummiit inummit assigiinngittaramik. Taamaappoq. Aamma aamma ilaannikkut pujassinnaasarnera, panerpallaarnerani aamma ajoqutaariataarsinnaasarami. Taamaammat ilaasa masatsilaannguarlugu isugutsilaartarpaat. Sa. Pissilluartorujussuuvoq. Suu. Taama ilaasa kiaguppallaarlutik allartertarpaat, ilai panerpallaarlutik isugutsilaartarpaat. Soorlumi meteri sinneraa ilaa. Ilaa, taamaappasippoq. Aamma PP Arctic Winter Gamesimi unammisartuunikuugami, unammisartuugami. Aap. Suu. Aajuna Britta Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq allassimasuutigut malillugit taannaassappat. Suu, Brittaarpasippoq. Qaarsut. Pissinneq siulleq. Taava tulliulluni periartussaq. Dorthe Thorning, Uummannaq. Taakani uuttuinermut suleqataavoq Arctic Sport Greenlandimi siulittaasoq. Muku. Ulrik Stensgaard. Soorlu maannamut Pipi Mikaelsen siullermik pissittuni takinermik pissittoq. Ilaa. Tulliulluni perialersoq Arctic Winter Gamesimi aamma peqataavoq Mona Fleischer, Ikerasak. Aamma una piareersarluartupilorujussuuvoq. Suu. Allariapilornissaminut inissisimaffinik inissilluarniarlugu imminut ajattalaarluni kingumut. Tassa aamma una timersuut aamma pingaarutilerujussuuvoq inuup timini. Timimi immikkuugaluttortai assigiinngitsorpassuit taamaasilluni ilikkarsinnaasarpai. Arctic Sportsimi unammisartuunermini imaluunniit tiguisaqataasartuunermini. Aamma pissilluarpoq. Kimmia tunorleq. Tunorliulluni inissittoq. Aallaavigalugu uuttuineq pissaaq. Pissilluartupilussuuvoq. Soorlu meteri qaangerpasippa? Aap. Tulliulluni periartussaq aamma Ikerasamminngaanneersuuvoq. Nukannguaq Christensen. Allassimasuutigut malillugit taannaasimassappat. Suu, Nukannguuvoq. Aa, suu. Nukannguuvoq. Aa. Suu. Qujanaqaarmi. Nalunnginnilluartumik sanileqarama. Suu. Ukua taamaallaat nutaartai paatsuungassutigilaartarpakka. Aap. Nukannguaq unammeqataasarami. Ikerasanniit. Tassa. Tunnermi kingorna kingumut qiviarnaveersaarpoq uuttuinerup naammassinissaata tungaanut. Uuttuineq suli naammassinngippoq. Isikkannik kisittuussagunigit periarnera atorunnaassagami. Suu. Taava periartussaq tullia Hanne. Hanne. Aamma Hanne Mathiassen, Ikerasak. Periarneq siulleq arnat inersimasut maannakkut ingerlappaat. YouTube-imi ilitsersuusiat takuneqarsinnaasumik aamma Hanni inuttaaqataallatsiarpoq. Aap. Ilitsersuummi sanammata ilaagami. Taava tassa arnani inersimasuni Niels Jumpimi peqataasussat siullermeereerput. Tamarmik taamaasillunilu maannakkut. Naa, aajuna suli Uummannaminngaanneersoq. Petra. Petra Amundsen. Petra ippassaq two-foot high kickimik pissartanngorpoq. Taava takussavarput uani unammisaatsimi ullumikkut qanoq angusaqarumaarnersoq. Qujanaq Petra, Arctic Winter Games nalaani ajoqusernini massakkut imatut annerusumik akornutiginagu unammisuni ilaavoq. Tassa aamma pissilluartorujussuuvoq. Petrakkut Pipilu imminnut unammingaatsiarniarunarpoq uani. Pipi Mikaelsen aamma Petra Amundsen. Qaqortoq Uummannarlu uani unammingaatsiarniarpasipput. Ila. Kisianni tamarmik pissilluartorujussuupput. Heidi Jørgensen aappassaa pissittussanngorpoq, taavalu arnat inuusuttut. Angusaat maannakkut taagorsinnaanngorpagut. Taakkunani ajugaasuuvoq Niviaq Fleischer. Niviap pingajussaa pissinnermini takinerpaamik pissinnini angugaa 63,1 centimeter pissillugu. Taava sølvinnallu normu 2-nngorpoq Ulunnguaq Rosbach Nuumminngaanneersoq. Ulunnguup aamma pingajussaa pissinnermini pissinnerpaaffini angugaa 63 centimeter pissillugu. Taavalu normu 4-nngorpoq Pilunnguaq Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Pilunnguup aamma pingajussaa pissinnermini pissinnerpaaffini angugaa 42,2 centimeteri angullugu. Bronzennappoq Ikerasamminngaanneersoq Najannguaq Nielsen 49,5 centimeteri pissillugu. Tassa ajugaavoq Niviaq Fleischer, Nuuk, normu 2-nngorpoq, Ulunnguaq Rosbach, Nuuk, normu 3-nngorpoq, Najannguaq Nielsen, Ikerasak, normu 4-nngorluni Pilunnguaq Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Normu 1-iusut 2-usullu millimeterinnguaq ataaseq nikingassutigivaat. Millimeter, assa. Suu. Taannaqami uuttuusut oqaloqatigiipput. Ila. Hanne Thomsen, Ilulissaninngaanneersoq, arnat inersimasutut unammineranni maannakkut pissippoq. Aappassaa pissilluni. Nuumminngaanneersoq Karen Christina Løvstrøm maannakkut periartussanngorpoq. Tassa 1 millimeteri. Ila. Bronzep. Kuulti sølvillu nikingassutaa. Nikingassutaa. Paani aappaani angutit inuusuttut kissassarlutik soorlu aallartittut. Aap, suli uuttuineq tassani aallartinngilaq. Una periarneq atortussaassanngilaq ajaperami. Aajuna tassa Pipi Mikaelsen Qaqortuminngaanneersoq periaqqinnissaminut piareersarpoq. Siullermeerami pissilluartorujussuuvoq. Meteri sinninnguatsiarlugu. Tassa aamma isiginnaartunut Facebookilinnut Arctic Sport Greenlandip immikkut sidianut aamma iserluni inernerit saqqummiunneqartut takuneqarsinnaasarput. Aamma tusagassiorluni. Aappassaaniarnermini Pipi Mikaelsen pissilluartorujussuuvoq. Assut. Tassani aamma nukinni naat nukii assorujuk malunnartarput. Isigiinnarlugu naak assororpasinngikkaluarpoq. Kisianni tassa naat aamma assorungaatsiartarput. Britta Tobiassen, Qaarsut. Maannakkut periartussanngorpoq. Tassa aamma Qaarsormiut taanna kiatsiat qorsorpaluttuuvoq. Ilulissarmiunut assingungajassinnaasoq. Suu. Uttuinorpareermat taava tulliuttoq maannakkut piareerpoq. Dorthinguaq Thorning. Uummannaq. Naammassippataasiit nujaminnatsitsineq aamma soorunami takussavarput. Taakku naammassippata ullumikkut unammisunut malinnaalluta toqqaannartumik malinnaanerput naammassissaaq. Taava unnugu Illeq maani Nuussuup timersortarfianiit aallakaatinneqassalluni. Arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit KNR1-imi. Taava aqagu qulip qeqqaninngaanniit uagut maani Nuussuup timersortarfiani aallakaatitsinerput nangissavarput, unammissut aqagu siulliullugu malinnaaffigisassarput tassaavoq triple jump. Taava takutitsissutitut piumaarpoq scissor broad jump, pisseriaaseq aamma immikkuullarissorujussuaq. Taava ulloqeqqasioreernermi qiterlermissapput, taavalu ulloq naggaserlugu ualilluinnarnerani head pull unammissutigineqassalluni. Mona Fleischer, arnatinersimasut unammineranni. Taaka periarnassaminut piareerpoq. Monakkut Pipilu imminnut qanikannerput taakkuunnguatsiarput maannamut kneel jumpimi siuartuusut. Pipikkut Monalu Petralu. Petralu, Petra, Petra aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu. Taakku pingasut malunnaatilimmik ilaminniit pissinneruppasipput. Assaa aamma pissilluartorujussuuvoq. Assut. Tassa aamma maani KNR-ikkut aallakaatitsinngikkaluarluni Nuussuup timersortarfiani ulloqeqqap qeqqata kingorna ataatsininngaanniit arsaaqqat kalaallit pinnguaataat unammissutigineqartussaavoq. Aap. Tassani aamma isiginnaariartussatut takannarujussuaq nipaarsaarfiunngitsorujussuussooraasiit. Aap. Arsaaqqat. Taava taassuma kingorna one hand reach unammissutigineqarumaarpoq. Taava unnukkorsiornerup kingornatigut eqqillit taakku unammissutaat eqqaasat stick pull arfineq-marlunninngaanniit unammissutigineqarumaarput. Taamaammat isiginnaariarusuttut tassa takanna isiginnaariartoqarsinnaajumaarpoq. Taava Ikerasammiu maannakkut tulliulluni periartussanngorpoq. Nukannguaq Christensen. Tassa seeqquisa killiffiat inisseqqissaalaariarlugu. Pissinnera uuttorneqareermat taava tulliuttoq. Hanne Mathiassen. Ikerasak. Hanne 2022-mi NU-mi unammeqataanermut saniatigut illup iluani arsaannermut futsalimi UB-68 sinnerlugu unammeqataavoq. Killiffia inissillualaariarlugu. Uussaap perialernermini tallini qummut aalatinnerulissanerai aajuna. Aap. Unammeriaatsit arlallit aamma pikkoriffigivai aamma one foot high kick aamma qutsingaatsiartorsuarmik killiffigisarpaa. Suu. Aamma aajuna siullermeernermini pissilluartorujussuaq Petra Amundsen, Uummannaq. Ippassaq Petra tukkannappoq. Two foot high kick unammissutigineqarmat. Ukiuni siuliini arnani inersimasuni ukua Piipikkut Puutilu Qaqortuminngaanneersut arnani inersimasuni kisiartaappajaarlutik angusarissaartorujussuarnik inissisimasuaannarnikuusut massakkut Petrakkut inersimasunut nuukkamik unammillertaanut oqaatigineqarsinnaavoq. Suu, Petrakkut, Muunakkut. Suu. Taakku tassa. Aamma taamaasilluni aamma imaallaat nunatsinni unammersuartarneq NU pissanganaquserneqarpoq. Suu, taamaappoq. Inuusuttut tulliuttut tassa aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu. Soorlu kisianni inuttaata naammagivissunngikkaa. Ila. Tassa pingajussaa pissinneq maannakkut aallartittussanngorpoq. Heidi Jørgensen, Ilulissaninngaanneersoq. Tassa kneel jumpimi Arctic Winter Gamesimi rekordiusoq 1992-imi rekordiliussutigineqarnikuusimavoq Alaskamioq Eleanor Mathias, 1 meter 24 rekordiuvoq arnani inersimasuni. Ala. Ala. Inuttaat nammineq malugerpallappaa. Aap. Aajuna aalleqqarlugu. Uuttorneqareermat periartussaq tulleq piareersinnaanngorpoq. Aamma Ilulissaneersoq Hanne Thomsen. Periarnerit pingajuat. Hanne Thomsen. Taava tassa ulloqeqqasiornermi arsaaqqat aamma unammissutigineqartussaammata aamma nammineq najuulluni isiginnaarusuttunut Aamma takoqarnertarpoq ilai tassa naligiingaaramik imminnut kivingajattarlutillu pisarput. Suu. Ilaasami inusulluinnaq ikuisittarpaat. Suu. Isiginnaartuulluni assoroqataannartut ilagilluinnarpaat taanna arsaaqqat. Taava Nuumminngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq Karen Christina Løvstrøm. Angutit inuusuttuaqqatut namminerat maannakkut ingerlavoq. Taava taakku pereerpata angutit inersimasut aamma unammisussaapput, taakku aamma malinnaaffigissavagut, taakkua aamma tassa tukkannanniuttussaammata. Utoqqasaat aamma unammeqataajumaarput. Suu, taamaappoq. Tassa utoqqasaat pereerpata ullaap tungaa aallakaatitsinerput naammassiumaarpoq. Aana Karen Christina Løvstrøm. Aja perpaa imaluunniit atortussaatinneqarpaa, aja pingajaannartoruna. Suu. Uuttu. Aja pingajaannarsimammat uuttortarpaat. Aap. Taakku Pipi Michaelsenimit kanaani imermik. Isugutsilaannguarpaa. Isuguttarsilaariarlugit. Pissinneri siulliit marluk pissilluartorujussuuvoq. Pissanganarpoq qanoq naligiitsigisimassanersut. Pipi Michaelsen, Mona Fleischer aamma Petra Amundsen taakkuunnguatsiarmata arnani inersimasuni siuartuusut. Suu. Ungasiartorsuarmik pisseqattaarnera takuneqarsinnaagami. Taakku sikua soortilissapput isumannanngitsorujuupput. Ilumut. Puttaarsiorusukkunik. Suu. Igassaanni perialerpoq Pipi Michaelsen. Soorlu siulliit marluk ungasinnerulaartut pissiffigisai. Ila. Arnat inuusuttuni pissartanngortut suunngortullu millimeterinnguaq nikingassutigivaat ukumita arnat inersimasut. Angutit inuusuttut. Naa. Aap. Aap. Millimeterinnguaq. Suu. Naa, arnat inuusuttunut. Suu, suu. Niviakkut. Aap. Kinalumaana tuujusut. Niviakkut. Britta Tobiassen maannakkut Qaarsuneersoq pingajussaa pissittussanngorpoq. Taava maannakkut tulliulluni periassaaq Dorthe Thorning, Uummannaq. Periarnerit pingajuat tassa suli periartoqanngitsoq isigisatsinni ersaartaattoqartarnera tassuuna nassuiaatissaqarpoq. Angutit inuusuttut unamminerat maannakkut ingerlammat taakku periartoqareeraangat soorunami Aamma ersaartaattoqartarpoq aajunalu tassa Dorthinnguaq Thorning. Uummannaminngaanneersoq. Pingajussaa pissereerpoq. Suu, paani marlunngorlutik unammissutigineqaramik taamaammat ersaattaattut sukkut tamaani ersaatileraangat tupigineqassanngilaq. Taava aajuna Arne inorsimasoq unammineranni piareertortulleq. Mona Fleischer, Ikerasak. Mona siullerni marlunni aamma pissilluarpoq. Suu. Aamma ilimanarpoq ujaminnattoq akornanniikkumaartoq. Tallialanera sukkatsikkiartortilaariarlugu pissilivikkut aamma sakkortunerpaaffiani tallini qummut taamatut inissikkumaarpai aamma pissilluarpoq. Suu. Assut imminnut oqigisarput. Suu. Masiartorsuarmik pississinnaallutik. Tulliulluni periartussaammi Ikerasamminngaanneersuuvoq. Nukannguaq Christensen. Siornatigut unammisartuni, unammisartooqataasarnikuulluni massakkut misiliarsukkaluarpara titarninngua qaangilaarsinnaarpasippara. Aallukkunnaarlugit, assut imminut oqimaallisutut malunnarpoq. Aap. Nukannguaq Christensen, Ikerasak. Taavalu aamma Ikerasammioqataa Hanne Mathiassen. Tulliulluni periassaaq. Tassa angutit inersimasut unammilerpata immaqa takullattaalerumaarparput nati qanoq pujatsiginera, qanoq pujoralaqartiginera maluginiartorujussuanngortussaavaat. Aap. Unammineraangat. Allaat tangialaartarpaat allarummik, suu, pujoralaajarlugu. Suu. Imaluunniit isugutattumik tagiutilaarlugu. Kinersaasilaarlugu. Suu. Tassami timip siumut ajariarnissaanut taanna kanaat isikkallu tunnganera taanna kinertariaqarami pisinnaasaq tamakkerlugu pissittoqassappat. Suu. Hanne Mathiassen pingassusaanut pissinnissaminut aajuna piareerpoq. Hanne pereermat kingulliulluni periartussaq Petra Amundsen. Uummannaq. Taava tassa Petra pereerpat angusat nalilisartut arlaliullutik misissoqqissaassavaat. Taava misissoqqissaarneqareeriarpata kinaarnani inersimasuni pissartanngorluni tuukkannittussanngornersoq. Nalunaarutigisinnaalerumaarparput. Tassa qujanartumik aaqqissuisut angusat misissuataareeraagamikkit. Angusanik taagorsinnaasatsinnik pajupallattarpaatigut. Ilumut. Petra Amundsen, Uummannaq. Kingullermi pisseriarnermini soorlu naammagisimaarnippallaarpasinngimmat. Suu. Massakkut qanoq issanerpoq. Siulleq pissilluartorujussuugami. Suu. Soorlu takusinnaasatsitut kingumut pisseriarnissaminut amini natermut inissilluaqqeqqissaarniarsarivai. Siumut pisseriapiloornissaminut fasteqqat qanoq inissilluarsimanissaa anguniarlugu. Tassa. Inissilluareermat maannakkut arnat inersimasut unammineranni periarneq kingulleq takulerparput Petra Amundsen, Uummannaq. Aamma ujaminnattut akornanniilinnguatsiartoq. Ajugaasuunngikkuni. Ila. Tassa piareerluinnarpasippoq. Aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu. Periutsit inummiit inummut assigiinneq ajoramik tassa ilaasa tallitik qummut nikeqattaartillugit Petrap taanna atornagu. Aamma imminut oqingerpaseqigami. Assut suu. Tassa taamaasilluni arnat inersimasut unamminerat naammassooq aajukua peqataasut naliliisartunut qujapput. Pissanganarpoq taakku takusavut takusatsinni sorleq ungasinnerpaamik pississimanersoq. Taava taakku naatsorsorneqarneranni assiliivik sangutiallalaarutsigu angutit inuusuttut unamminerat malinnaaffigisinnaalissavarput. Taakku unamminerisa isiginnaarneranni tassa arnat inersimasut angusaat takusinnaalerumaarpagut, imaluunniit taagorsinnaalerumaarpagut. Suu. Tassa angutit inuusuttut maannakkut paani aappaani unammillutik ingerlaarput. Tassa takusinnaasavut naapertorlugit Angunnguaq Mathiassen Uummannaminngaanniit. Angunnguaq Mathiassen Sarfannguit. Angunnguaq Mathiassen Uummannamiit, ilumut Uummannamiit. Periartussaq tulliuppoq. Takusinnaasavut naapertorlugit soorlumi periarneri aappaat. Pingajuunngikkuni aappaat. Aappaat. Suu. Angunnguaq aamma Arctic Winter Gamesimi nunarput sinnerlugu inuusuttuni unammeqataavoq aamma angusarissaarluni. Suu, assut angusarissaartartunut ilaalluinnarpoq. Tassa. Ikerasammi aallaavilli ilaat. Tassa takusinnaasoq nateq ila. Aap. Isugutertooruni kiagulluni nateq isugutertooqatiginiaruniuk. Nillusalaarpaa. Dommeriata aamma ikiorpaa. Aap. Arnat inersimasut unammineranni angusat naliliisartut arlariullutik misissoqqissaareerpatigit avammut nalunaarutigineqarsinnaanngorpat aasiit maanga pajuutigineqalaarumaarput. Pissanganarpoq ungasissuseq. Taanna angusaat qanoq inissisimajumaarnersoq. Angunnguaq Mathiassen aajuna perialerpoq. Tassa aamma pissilluartorujussuuvoq. Assut. Assut imminut oqigivoq. Tassa NU ukiaq 2022 Ilulissani pivoq. Taava maannakkut 2023 unammersuarneq Nuummi pivoq. Taava NU 2024 aappaagu Qaqortumi pisussatut aalajangiunneqarpoq. Suu. Tulliuttoq. Mads Thomassen, Ikerasak. Tassa arnat inersimasut angusaat maannakkut suli misissoqqissaarneqarput. Isit arlariit taakkunannga misissuereerpata. Suu. Uatsinnut apuunneqarlutik avammut nalunaarutigineqarsinnaalerumaarput. Mads Thomassen. Ikerasammiu periartussanngorpoq. Soorlu inuttaata naammagivallaanngikkaa. Ila. U-22-iup naligisassaa pereerpat dommerit ilisimatikkumaarpaat illuarsinnaanngortoq. Soorlu uku aamma angutip inuusuttut piareertut. Taamaappassippoq. Kingulliusimagami. Suu. Angunnguup immaqa misileeqqilaarniarluni. Una aatsaat takusarput misiliinerinnaavoq. Suu. Taava arnat inersimasut unammineranni angusat dommerit arlariullutik atsioreerpata aatsaat. Avammut nalunaarutigineqarsinnaalissagamik. Taamaattumik erniinnaraannguaq aggiunneqartussaapput. Tassalu. Maannakkut angutit inuusuttut aamma naammasseriarmata misissoqqissaarlugit aallartippaat. Arnat inersimasut unammineranni pissartanngortoq tassaavoq Mona Fleischer, Ikerasak, 99,2 centimeter. Taava nummer to-nngorpoq Petra Amundsen, Uummannaq, 93,2 centimeter. Siullermeerluni pissinnermini tamanna anguaa. Nummer tre-nngorpoq Bibi Mikaelsen, Qaqortoq, 91,6 centimeter pissillugu. Taanna pissinnermi qiterlermi taanna anguaa. Taavalu Heidi Jørgensen, Ilulissat, nummer fire-nngorpoq, 84 centimeter pissillugu. Nummer fem-inngorpoq Hanne Mathiassen, Ikerasamminngaanneersoq. Oqaatigisinnaavarput arnat inersimasut ajugaasuata Mona Fleischerip pissimmagu 99,2 centimeter. Taava eqqaasinnaavarput arnat inuusuttuaqqat unammineranni Randi Sigurdsen 1 meteri sinnerlugu pissippoq. Suu. Tassa Randi Sigurdsen taama suli ukioqqortorujussuanngikkaluarluni kneel jumpimik pissinnermini arnat inersimasut pissartanngortoq taanniit takinerusumut pissippoq. Tassa angusaq taanna. Suu. Assorujussuaq kusanarpoq. Kisianni tassa pissartanngorpoq arnani inersimasuni Mona Fleischer, sølvinnappoq Petra Amundsen, Uummannaq, bronzinnappoq Bibi Mikaelsen, Qaqortoq, nummer fire-nngorluni Heidi Jørgensen, Ilulissat, nummer fem-inngorluni Hanne Mathiassen, Ikerasak. Suu, pissartanngortoq uani periarnermi pingajuanni kingullermi ungasinnerpaaffissani anguaa. Aap. Taava tassa angutit inuusuttut angusaat maannakkut aamma misissoqqissaarneqarput aamma dommerit misissoreerpassuk atsioreerpassullu avammut nuannaarutigineqarsinnaanngorumaarpoq angutit inuusuttut unamminerat. Suu, taava massakkut sumi tamaani takusinnaavarput angutit inersimasut aamma angutit utoqqasaat arlaatigut kissassoruusaarlutik ingerlapput. Angutit inersimasut, angutit utoqqasaat, taavalu arnat utoqqasaat taakku kiserngorput unammisuni. Tassa isiginnaariat isaallattaapput Magnussuup timersortarfianut. Taamaappoq. Taava tassa ullup qeqqata kingorna unamminerit arsaaqqanik unamminerusussaapput. Suu. Assoroorneq aamma isiginnaarlugit nuannertartorujussuupput taakku. Isiginnaariat akornanniittut takuneqarsinnaavoq aamma timersornermut naalakkersuisoq Peter Olsen isiginnaariani akuuvoq. Taakku Arctic Sport Greenlandip siulittaasua. Bolette Steenskov. Oqaloqatigivaa. Suu. Taavalu angutit inuusuttut unammineranni kneel jump unammissutigalugu unammineranni angusat taagorsinnaanngorpagut. Angutini inuusuttuni pissartanngorpoq Inutsiaq Rosing Nuuk. Inutsiap pissippaa 123,5 centimeter assaa. Taava tassa nummer to-nngorpoq sølvinnalluni Angunnguaq Mathiassen. Uummannaminngaanneersoq Angunnguup pissippaa 112,5 centimeteri. Taavalu bronzennalluni Ikerasamminngaanneersoq Mads Thomassen 1 meteri, 1 metererpiaq pissillugu. Aap. Nummer fire-nngorpoq Danny Clausen Ilulissat 89 centimeter pissillugu. Taavalu nummer femminngorluni Kasper Ezekiassen Qaqortuminngaanneersoq. Taanna 82 centimeteri marloriarlugu, takeqqatigeqqinnaaq marloriarluni pississimavoq, taamaalilluni tassa nummer femminngorluni. Pissartanngorpoq Inutsiaq Rosing sølvinnalluni, Angunnguaq Mathiassen Uummannaq bronzennalluni, Mads Thomassen Ikerasak nummer fire-nngorluni, Danny Clausen Ilulissat nummer femminngorluni, Kasper Ezekiassen Qaqortoq. Ja. Tassa kneel jumpimi angutini inuusuttuni rekordia 1 meter 45. Arctic Winter Games 1988-imi rekordiliunneqarsimavoq Northwest Territoriesimiu Jaco Niewiarczyk. Aap, tassa. Suu. Avungangaatsiarsuaq tassa taamanikkut pississimavoq. Suu. Kisianni aamma Inutsiap ilaat 1 meter 23,5. Suu. Aamma ungasiartorsuuvoq. Tassa pikkorissutsimikkut pissittakkamikku tassa siuariartornerat suli ingerlavoq. Tassa angutit inersimasut kissasseqqaalaariarlutik taava unamminerat aallartikkumaarpoq, taakkulu piareerpata utoqqasaat unamminerat pereerpat ulloqeqqanut siortoqassaaq. Taanna unammineq kingulleq naammassippat ujaminnatsitsineq piumaarpoq. Taava maannakkut peqataasussat atii taagorneqarput. Taagorneqarput. Suu. Taava paani aappaani tassa uani angutit inersimasut kissasserlugit aallartinneqarput. Taava paani aappaani aamma takuneqarsinnaavoq arnat utoqqasaat unamminerat aallartinneqarpoq. Taava massakkut dommerit paani aappaaniittut angutit inersimasut unammisussat aqqi taagorlugit tjekkerlugit aallartippaat. Paani aappaaniittullu arnat utoqqasaani unammisussat aallartissimarpasipput. Taava angutit inersimasut unamminissaannut kissasserneri piareersaqquniarlugit suaartarfigineqarput. Uanilu tassa dommeriusussaapput Claus Nielsen, Jensina taavalu Emilia. Tassani dommeriusussaapput. Angutit inersimasut kissassereerlutik maannakkut piareermata. Kissassiummik pisseriarnissaminnut piareersarnissaannut aqqit taagorneqarput, tulleriiaarneri nammineerlutik nalunnginniassammatigit taagorlugit aallarteqqaartarpaat, unammisut piareersimaniassammata nalunnginniassammassuk aamma kina piareereerpat pisussaanerluni. Tassa piffissamik sipaarniarluni aamma taamatut iliortoqartarami. Unammisut tulleriiaarneqarneri inissitsiortarneqartarput. Arnat utoqqasaani kneel jumpimi. Taakku arnat utoqqasaani Mine Christensen Nuumminngaanneersoq pissippoq. Taakku arnat utoqqasaat kisiartaalluni pissikkami. Assorujuk nunaqqataasa kaammattorpaat. Maannakkut angutit inersimasut pisseqattaarnissaannut piareersarlutik ingerlaleruttorput, tulleriiaarneqarneri misissoqqissaarneqarput. Unammisussat piareersarneqarujoorlutik. Paani aappaaniittoq tassa arnat utoqqasaani Mine Christensen Nuumminngaanneersoq taakku pisseriarluni pingajussaa pissippoq. Taamaammat nunaqqataasa assut ersaattaappaat. Takoreersinnaavarput arnat utoqqasaani pissartanngortoq. Mine Christensen Nuumminngaanniit. Maanngaanniit pilluaqquarput. Taava tassa paani uani angutit inersimasut piareersarujoorlutik ingerlapput. Soorlu tusaasinnaasatsinut naapertorlugu aamma arnat utoqqasaat naammasseriarmata paani aappaani angutit utoqqasaat aamma unamminissaminnut piareersarneqalerput, angutit utoqqasaat paani aappaani unammissapput. Maannakkullu malinnaaffigisassavut tassaapput angutit inersimasut 1989-iminngaanniit qummut 2005 tungaanut inuunikut, tassa taakku inersimasut ukiuanniittut. Unammisussat arlaqaalupput. Tassanilu unammisussani maluginiagassat arlaqaalupput. Angusariumaarneqartussallu aamma tassani pissanganarpoq qanoq inissisimajumaarnersut. Paani aappaani angutit inersimasut, angutit utoqqasaat piareersarujoorneqarneranni unammisussat taakku piareersarput, aamma taamaasilluni angutit inersimasut piareerluinnalerput. Piareerpatalu tassa dommeriusut naliliisartut natermi aqutsisuata Claus Nielsenip nassuiaatilaassavai inatsisit uterfigeqqilaarnissaa pisariaqartarput. Inatsit kingumut eqqaaseqqilaarneqarput. Ullaap tungaa inatsisinik nassuiaateqartarpoq, kisianni aamma unammilernermi uterfigeqqilaarneqartarput kikkut tamarmik paasilluarsimanerat qulakkeerniarlugu. Paatsuungasoqannginniassammat tamarmik assigiimmik pineqartussaagamik. Taakku Claus Nielsenip malittarisaassanik nassuiaateqqissaarpai. Taava aamma isikkat inissisimanissaat eqqarsaatigalugu Claus Nielsen. Taakku nassuiaavoq. Taava toreernermi uninngagallartarnissaq aamma nassuiaassutigivaa. Tassa aamma nassuiaatigineqarpoq toreernermi siumut ajapertoqarsinnaavoq, kisianni tanummut ajapertoqarsinnaanani kimmiit inissisimaffiat aallaavigalugu uuttuineq pisussaammat. Tassa inersuarmi isersimaqataasut ikiliallapput aamma arnat inersimasut inuusuttullu unamminitik naammasseriarmata aammalumi angutit inuusuttut ulloqeqqasioriarlutik inersuarminngaanniit aniagallannguaq, aniagallarpasikkamik taava maannakkut angutit inersimasut unammeqataasussat una unammiffissartik misilittalaarsinnaagaat. Unammiffimmi tassani angutini inersimasuni nakkutilliisuuneq Claus Nielsen. Ilisimatitsivoq. Taava tassa uku ajugaasuat aamma tassa tukkannattussaavoq. Arnat inersimasut aamma angutit inersimasut unamminerminni nunatsinni unammersuartarnermi ujammit akimanersaat tukkaq pissarsiarisarmassuk. Minik Møller Platou, Nuumminngaanneersoq, aamma misiliilaarniarpoq. Qasigiannguaninngaanniit peqataasoq Kenneth Broberg aamma misiliilaarpoq. Ippassaq fair playmik tunineqartoq eqqorissaarnerpaatut. Peter Qujaukitsoq Peary, Qaanaaminngaanneersoq. Qulatannguartinnaaq aamma Qaanaaminngaanneersoq. Andreas Johansen. Tasiilamiit. Andreas Johansen, Tasiilaq. Sinnerlugu nammeqataavoq, taavalu aana Ikerasammiut sungiusaasuisa ilaat Qasiaq Lange. Angutiliinnarsimasuni Qasiaq aamma nammeqataavoq. Niels Jørgen Sigurdsen. Kiisalu Ernitsiaq Amundsen. Aamma Ikerasamminngaanneersoq. Tassa misilisaqattaarnerat pereermat taamaasilluni tassa uuttuinertalimmik periaqattaarnerat aallartissinnaanngorput. Siulliulluni periartussaq. Brian Petersen, Ilulissat. Tassa angutit inuusuttut unamminerminni ajugaasuata 1 meter 23 pissippaa Inutsiaq Rosingip. Takussavarput angutit inersimasut Neil Jumpimi unammineranni qanoq angusaqartaqarumaarnersoq. Tassa aamma alutornaqqinnaamik pisoqarami ullaap tungaa Neil Jumpip unammissutigineqarnerani. Arnani inuusuttuaqqani nukarlerni ajugaasoq Randi Sigurdsen arnani inersimasuni pissartanngortup pissitaaninngaanniit takinerusumik pissikkami. Tittu Wille, Ilulissaninngaanneersoq. Periassalluni maannakkut piareersarpoq. Kimmik tunngasoq Tunorleq aallaavigalugu uuttuineq pisussaavoq. Tulliulluni periartussaq. Arne Thomsen, Ilulissat. Tassa Kimmik. Tunorliulluni tuttoq aallaavigalugu uuttuineq pisussaavoq. Arne Thomsen periarnera. Takuarput taava tulliulluni periartussaq. Steffen Knudsen, Nuumminngaanneersoq. Steffi ippassaq two foot high kickimi ajugaavoq. Taassuma saniatigut unammeriaatsit assigiinngitsut aamma peqataaffigisussaavai. Ippassaq Airplanemi unammeqataanngiinnarpoq. Akiartunut ilaalluni. Taamaappoq. Arlaannik soorlu ippigisaqalaartoq. Suu, tunnermini nipitalilaarpaa nissumi nukii aamma tupinnanngilaq, ippigisaqassappat ippassaq. Portusorujussuarmik pisseqattaarpoq. Suu. Aajuna Minik Møller Platou. Nuumminngaanneersoq. Ala. Tunumut ajaperpoq taavalu. Suu. Taanna periarnera atortussaassanani siumut ajapersinnaavoq, kisianni tunumuunngitsoq. Ajapernaveersaartussaavoq tassa. Siumut, aamma siumut ajapersinnaanngilaq. Aap, aatsaannguaq, nå, dommerit nassuiaagamik, aap, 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 oqaatigivaat siumut. Siumut. Aap. Ajapersinnaasut. Aap. Taava periartussaq tulleq. Saqqa Mikaelsen. Taannaava? Qaqortoq Antaanngikkuni. Anta. Saqqa. Kisianni Mikaelsenikkormiut ilaat. Aap. Aamma uani unamminermi ila imminnut akeraqannginnamik. Aap. Taamaallaat imminnut unammisaramik inuttut imminut. Uku allanik akeqqersimaartoqartannginnami. Aap. Assorujuk imminnut kaammattoqatigiinnartarpoq. Aap. Unammineraangamik. Taava Qasigiannguaninngaanniit Kenneth Broberg maannakkut periartussanngorpoq. CF 70. Isikka sanileriisoqqissaarluinnarpoq. Suu. Ilai allaaganerulaarlutik tuttartut. Aap. Isikka sanileriisoqqissaarlugit. Kenneth Broberg tuppoq. Teknikkia alutornarpoq. Suu. Tassa timersoqatigiiffik CF 70 pilersinneqarnermi kingorna pingaartumik isikkamik arsaannermi nunatsinni tusarsaanikuuvoq 1979-imi pissartanngortitsillutik. Taava tamatuma kingorna aamma volleyball Qasigiarmiut aamma kusanartorujussuarmik CF 70 sinnerlugu unammeqataagaangamik nunatsinni pissartanngorniunnermi angusarissaassuteqarnikuuaat. Maanna tassa aamma timersuut Arctic Sports Dene Games Qasigiarmiut peqataaffigisalerpaat CF 70 tunuliaqutaralugu. Qujanartumik tassa qanittukkunni aallarteqqippalukkami qujanartumik. Taamaasilluni unammigiartitsinerat aamma taanna nuannerpoq. Peter Qujaukitsoq Perry. Qaanaaminngaanniinngilaq, Chelseamit kiateeqqani Chelsea atorsimagamiuk. Qaanaaminngaanniit. Taava aamma nunaqqataa maannakkut periartussanngorpoq. Qulutannguaq Tinnaq. Aamma malugineqarsinnaavoq tassa meeqqat nukappiaqqani unammisuni Brian Iviup ataatagivaa, Peter Qujaukitsoq Perry. Aap. Suu. Qaanaarmiut aappaa Qulutannguaq Tinnaq. Imminnut aakkua nuannisartorujussuullutik imminnut unammiuaarput. Suu. Tulliulluni periartussaq. Aputsiaq Lyberth Tasiilaq. Aputsiaq ippassaq Airplanemi sølvinnattoq. Tasiilaminngaanniit. Taava tulliulluni perialerpoq Andreas Johansen, Tasiilaq. Tassa Anda inuusuttunnguulluni timersuummut pulanikuugami massakkut sungiusimangaatsiartut akornanniippoq. Taava tassa Naqqup pujoralaarnera naammasseqqaalaariarlugu. Andreas Johansen piareersarpoq. ATA sinnerlugu unammeqataavoq. Ammassalimmik timersoqatigiiffik Ammassak. Angutini inersimasuni, Arctic Winter Gamesimi angutini inersimasuni rekordit marluupput, 1 meter 55. 1984-imi taavalu 1986-imi Northwest Territoriumiut John Taipana taavalu Don Gordon Ayalik taakku 1 meter 55 centimeterimik rekordiliisimallutik. Anda pissilluarpoq. Assut. Kisianni tassa kimmini ippigigamigit, kamillaraangami, tusiannera malunnalersarpoq tassa Arctic Winter Gamesertoqarmat, Albertami pisumi nateq manngerami taamaattut tuttarnerminni, ilai seeqquminnik ippigisaqalersut ilai qitermikkut. Taavalu tassa isikkamigut Andreas Johansen taamanikkut, tassunga tuttaqattaarnerup kingunerisaanik. Taamatut ippigisaqalernikuuvoq. Suu. Qulutaq Lange Ikerasak maannakkut periartussanngorpoq. Qasiaq. Aa, Qasiaq. Suu. Aa, Qulutaq. Taamalu nalunngitsigalu. Taamalu nalunngitsigalu. Suu. Qasiaq. Tassa Anda kisimiinngilaq. Albertami unammigiartut. Taasiakkaat tassa ippigisaqallattaaleqqagami unammissutip natia aamma peqqutaasarnermut. Qujanartumik massakkut natia nuussuuhaa timersortarfiata timersuutitsinnut uunga tulluarpoq. Tassa aamma, NU-p inissaanut aaqqissuisuninngaanniit kattuffimmillu ilungersuutigineqarnikuuvoq maani Nuussuup timersortarfianiinnissaa. Tassa Nuummi timersortarfiit arlariupput. Aamma inissaqarluarnermi allaat. Suu. Kisiannili nateq taanna, ja, apeqqutaatingaatsiarlugu Nuussuup timersortarfia toqqarneqarnikuuvoq. Aamma eqqaamajunnarsivaat 2016-imi maani Arctic Winter Gamesertoqarmat manna unammissutiginikuuaat, tamaani unammisoqarnikuugami. Aap. Taamanikkut Tony Fiskerikkut 2 foot high kickillarmata. Aap. Pissanganaqisoq. Suu. Aajuna Niels Jørgen Sigurdsen. Ikerisamminngaanneersoq. Periartussanngorpoq. Ilaana taamanikkut unammeqataasut mannagini isersimaffigisarput assigiinngitsunik eqqaamasaqarfigissagunarsivaat. Taama. Unammeriaatsini assigiinngitsuni. Suu. Aamma 2002-mi maani Nuussuup timersortarfianiipput Arctic Winter Games. Nuummi Iqalunnilu pimmat. Aa, 2016-imiuna. To-mi, aamma to-mi, avillugu taamatut. Aap, avinneqarpoq. Arctic Winter-eqartoqarpoq, suu. 16-imi ila Iqalunni ishockeyertut. Aap. Ingerlanneqarput. Taava sinneri maani nunatsinni. Niels Jørgen Sigurdsen periareerpoq. Tassa 2002-mi Arctic Winter Gamesertoqarnerani maani Nuussuup Timersortarfiani unammisoqarmat Arctic Winter Gamesertoqartarnerani Arctic Sportsimi naliliiqataasartut ukiorpassuarni. Atima. Aap. Canadap issittortaaninngaanneersoq taanna taamanikkut maani naliliiqataavoq. Taava unamminerat naammassimmata Atima taamanikkut ukioqqortusereerpoq, 50 sinnerlugit ukioqarpoq. Taava unamminerat naammassimmata takutitsigami, napagami, aningaasaq kanngussak natermut ilisinnarlugu napagami. Taava suli napalluni tallini peqillugit, aningaasaq taanna oqummiussinnarlugu tallini siarami qummoorluni. Taava taamaasinnarluni aamma tallini peqillugit ammooqqikkami aningaasaq taanna eqqissilluni natermut iligamiuk. Taamaasinnarlunilu aamma tallini siaaqqillugit qummut nappagami. Taava inuusuttut misilingaraluaramikku itigarpaat. Aap. Tassa ukioqqortusigaluarluni teknikkia suli nalunngilaa. Suu. Taamaannakkut angutit inersimasut kneel jump unammissutigivaat, periartussaq tulleq. Brian Petersen, Ilulissat. Tassa periarnerit aappaat maanna aallartippasippoq. Suu. Suu. Brianimut aamma tassa Alaskan high kick pikkoriffigilluinnigaasi, ilaa imminut pisseriaraangami aqussinnaasarnera. Aamma pissilluartorujussuuvoq. Balancerutingajaavilluni. Suu. Tassa aamma pissanganarumaarpoq. Pisseriarnerit sorleq. Pisseriarnerni sorleq angusarissaarfiginerujumaarneraat. Arnat inuusuttut nukarliit siullermeerneq tamarmik pitsaanerpaamik angusaqarfigivaat tulliuttut naannerulaartumik tuttarlutik. Suu. Periarnerni tulliuttuni naannerulaartumik tuttarlutik. Taava tamatuma kingorna allat ukioqqortussutsini allat unammigamik assigiinngiiaartumik pipput, ilai pissinnerit aappaanni pissilluarnerusarsimallutik ilaalu pissinnerit pingajuanni. Maannakkut tassa angutit inersimasut aappassaa pissinnermut killipput, aajuna Tittu Wille Ilulissaninngaanneersoq. Aappassaa pississalluni piareerpoq, Tittu ippassaq airplane-imi angutini inersimasuni pissartanngorpoq. Angutit utoqqasaanni aamma unamminerit naammassereeriarmat. Arnat utoqqasaanni. Aap. Pissartanngorpoq. Et, to, tre-nngortoq naa. Mine Christensen, Nuumminngaanniit. Aap, suaaruppunga. Siumut ajapersinnaatitaangamik taamaattumik aajuna balancerutilaaruarluni siumut ajaperpoq, kisiannili kimmiisa inissisimaffiat aallaavigalugu uuttuineq atortussaatigineqarsinnaalluni. Aap.